Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Team Karbi Anglong mate KAAC ahin pen non malom kaiketa Karbi Anglong arlo a constituency along tin ta CEM lapen rat atum chingki chethan amei kepadopon ason thakthaksi puthot Socheng Dhenta constituency keparlopon Parkup Pahar along setame kedamtang Thangthang niphai hini arni CEM lapen rat atum chingki chethan amei padopon. Jasemet bangso amei along Socheng Dhenta havar keparlo an arat ke-ongdung atum chetongdunsi methang methang arong rup arlo kesung keboi aputhak chethandun rinti. Anparta bangso amei along CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along EM Kache Rongpipi, EM Lunsing Teron lapen KAAC along Secretary, Chairman lapen MAC, MLA atum chetongdunsi Socheng Dhenta arat aphan kesung katora pen kepajokji aphan CEM ahin pen lamchak chipitekang. Department pen, Forest Department pen la WWF. Oh, non amat ke la atum pen latum aphan kachingvaipo lahai asai neng pibonji aphan tum. Non amat ke la ka ladak ilitum la Karbi Anglong update alongsi mane labangso camera abangke suri pho sose nangle-etlo pusi birta kelong. Thang birta along lelang sida Forest Department aphan to-etlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council ni pin pen ke laso asai neng abangke tekam nang. Oh, tangte jasemet ladak Parkup Anglong along ladak border area Nagaon district pen Karbi Anglong penang an thetan do sir, laso aputhak kopilo nangli ahin pen? Lahai aputhak mo heta neli thanlo, dak abangke dak local MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak halapu MLA pen chingki chethan pen laso adui ahoi abangke laso kapachunji aphan ke bor-ipon pen heta tangka. Tangte ladak Socheng Dhenta along inut banghini APHLC atum do, lasi la alanglitum aphan pini nangli birta kipi ason do ma sir? Birta kipiji abangke lapu ino jara asai neng ta kachingki chethan pen si chunji. Kalima kalang. Kalang sir. Lasi alangtum aphan ta neli lo pipilo lapen along tin a constituency le dam ta alangtum aphan birta pi. Lapen ke birta dak local MAC atum aphan si neli pulo parjam tum dak. Pada ka APHLC pen chenglok, Congress pen chenglok, ASDC pen chenglok, CPIML pen chenglok. Jeta party song kedo-an ta mane hang-et no. Lasi dak jara ta chingki chethan pen si chunji. Lang lang medet long ke chini. Lasonsi jasemet Socheng Dhenta arat rong rup arlo kesung lake tovar me kejun alang avarsai kadure lo kecharli athai anparta kaprek kaprek rong rup kesung katora lamthe do-an bangso amei along CEM aphan tokjir pen pinpur alo pajirdunsi kesung alamthe aputhak chethandun rinti. CEM Ronghang asangho setame rat kachiningri ateng pen keklem pi-etji aphan lamchak chipitekangsi bangso amei mesen pen pachunpon. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Northern Range angkang arlo kelang charidunji aphan Diring Forest Sub-Beat asaihem pathikponlo. Bonta labangso Diring Forest Sub-Beat asaihem dokok aphi ta Giliki, Kohora, Bagori, Inglengpathar ahavar Karbi Anglong alongle abangke aron re pensi joparni jopedap ta longle kiphur asai klemponbomlo. Bangso longle kiphur asai keklempon ajok inglong arlok aphuchong along kilir sengsang athengpi do-an setame inglong keparu-et ajok thengpi thengphrang do-an ta pavirpon-etlo. Lapu-an aphi setame forest asaikhi atum abangke thekdun longlesi ari chihindunvetsi langdun prong anchot. Karbi Anglong lake Ser Anglong pusi hokponlo. Bonta laso along Dolamara Forest Northern Range pen kethikpon Diring Forest Sub-Beat bidamkok aphi tame Karbi Anglong alongle jasemet Giliki, Kohora, Bagori, Inglengpathar along kedo inglong alongle kiphur kanghulong aret abangke Sub-Beat along kedo forest asaiphu saiphi atum avedet asonsi nangmandetlo. Mate bangso alongle kepaponji aphan Diring Forest Sub-Beat asaihem pen tong arlo arlo pen keparoiponji aphan kachingki pahemso kedo ma pusi rat pen ningjepon rinti. Lapuson le akejoi pen longle papon longbom pulote ilitum kenangji apor ahut an abangke avedetpo. Lasi haladak kedo jasemet tebok terai arat lapen rong asar, rup asar atum do-an setame chelangdunra bangso alongle kepaphur abangke kepangtonponpokji abidi abangke klem nangpo pusi ningjepon rinti. mek hini theklonglo, athema ilitum Sixth Schedule area, ilitum ke Karbi Anglong area ke Sixth Schedule. Lasi laso aphuthak abangke bangphutin tame adak arong alom tame rong asar kan chenglok kadokave kacherai nangkomji aphansi ilitum ke nangkok. Lasi lason thak kephur bom ke kepon bom lang pulote ilitum abangke ansose si elongle mukha ke kavedet pu. Athe itum border ahoi, non matame itum akesung abangke chenglok pen akesung si nanglerok ko la-an alongle kephur pon bom kepon bom akejoi pen kepin bom ke haladak kedo arat, hadak kedo agaonbura atum, arong asar atum sitame, a-GB atum sitame labang ke chelang nangji pusi neli ahin pen pachinilo. Tangte nangtum la Dolamara Range atum aphan kopilo pu-ikpo? La alanglitum ta kopi koson ne a-duty keklem bom pusi pu sitame alanglitum tangka poisa tong ke cho-en bom ne, laso manage bomlo ne, laso abangsi dokok tahai pu la range forest atum sitame labang. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Karbi akhei lata isi akhei kangthim binong. Athe hako penta Karbi akhei apindeng sumpot, lun, lam, tomo lapen jutang jubat anta ingcholim binong. Lasi lahaihui aputhak ove suri ove pharo atum ansose pathirthip pen pereng ponver nangji pu matha ponsi kedamtang pharo 1967 aningkan Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong seng ponlo. Jasemet Karbi Jutang Asong along ke keklem kedam kejapon linji aphan maiphu lapen chunbang pen danglok kaprek kaprek arpu chebak pon rinti lapen asengkan pen asengkan angbong maiphu kimi chunbang kimi arpu chelar pon bomsi puthot pining 2025 asengkan sitame Karbi Jutang Asong Tiripi Amei along maiphu lapen chunbang arpu lar pon thusi maiphu arpu Humsing Bey lapen chunbang arpu Sunil Tokbi alanglitum aphan rat chekroi sar pen bangso arpu bak ponlo. Jasemet arpu kimi kebak pon amei along kedamtang Thangthang niphai kethom arni Karbi Cultural Society, Karbi People Hall, Taralangso, methang asai hem along Karbi Jutang Asong klembangphu bangpi do-an chingrumpet pen maiphu lapen chunbang arpu aphan bangphu kangvai ajai mekdeng ponsi kevangjilang arni ansose bidi kimi jakong horang ardi dokklong pen jutang jobat anat kepaphrangdun nangji pura bangphu kangvai ateng pen Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong akimi maiphu Humsing Bey lapen chunbang Sunil Tokbi aphansi ingvai ponsi chekroi sar pen bak ponsi arpu kimi kebak amei mesen pen pachun pon. Keklem kedam abang ke itum kala angthun lo, la non keklem bom angthun ke damvekpo. Jutang jubat aputhak kiri ketarli nangji anta tiri tarli ponthusi ko kangsir ponthu, lapen kepangcho ponthu, lapen kepachan ponthu. Labang ke laso angthun si dambompo, research, development, expansion, preservation, lake dak KCS pen akemang masi dolo. Laso aputhak itum non mo la rong aje aphi executive dopo, laso executive alongsi itum kadokave lahai kadokave program and planning aputhak ke chingvai adi krimpo, hadak pensi itum program chalk out po. Hadaksi dak ningkan esek pi bisi klem ma. Kelun kekan, folk dance, folk instrumental aputhak le punon, folk song aputhak le punon, modern song ajat sitame ladak kosonsi workshop pado pon non ove kimi atum aphan kethan pon, kemum ponji ma lahai itum a-program lake deng ponvekpo, asai deng ponvekpo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum akesung keboi. Hadak akesung mane pilo, hadak ta ajutang kangbo atum ta dolo, alam kangbo atum dolo. Apindeng sumpot kave a-Karbi dopiklo, angtan Malidor pen chenglok, lapu Morigaon a-Karbi pen chenglok, Arunachal. Yo, la ta itum along along non ta dambomlo, ta laso angthun ma itum non ta klem namthupo. Lahai chethan chimum amei abang kedo dambompo along tin sitame. Pini abang itum dak kipit Taralangso itum Karbi Jutang Asong asai hem along non kevangji pining aningkan 2025 pen mo 2028 ningkan kethom apharman labangso Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society labangso asong kepachari ponji aphan pu itum pini kachingvai ateng pen neliphan kongchunbang arpu ne pek ponlo, lapen Humsing Bey aphan meiphu arpu pek ponlo. Lasi lalo neli jongjong abang ke lalo ning arongpiklo. Athema neli sitame labangso jutang aphan kachinghon lapen labangso itum akhei itum an jutang kaike sitame pirthe rute vengvel nangji pu labangso keklem kedam along abang ke neli takri takri bon ta bon. Kedamtang itum man kethe Sir Chandra Sing Kro lapen Sir Bidya Sing Rongpi alangtum akeja along, alangtum aleadership along neli charlidun longlo lapen alangtum apingkat apinlar ateng pen neli klemdun longlo lapen neli kachini an ateng pen neli keklem ponji aphan lapen alangtum abidi suri pen lapen itum kadokave bang 56 non kedamtang ingdeng kep bangso chongmei pilong kangvai pon labangso asong along kachari ponji keklem rapet he aphan kachinghon atum pen itum kevangji ningkan thom aphan itum keklem ponji aphan itum kachingvai pon pedopo. Lasi lalo itum kedamtang ko-an ma keklem pon, keklem ponpe la kadokave solangdo arat chinilo. Lapen nahoklo isi abang ke pini KCS lapen lame lame aphan ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong abang ta arat atum ning kachethe do. Lasi labangso kachethe asong aphan karjapi neli kongchun abang aisa pen abang neli sitame isi arpu thetan. Lasi halaso along abang ke neli kadokave aphan social media atum an aphan lapen kethek kere atum aphan, nim ke-ot atum aphan, jutang ke-ot atum aphan, kadokave sitame neli ahin pen kachiningri abang ke nelitum keklem kedam along atum bidi suri nangpidun non, kehingno adim kechokche adim nangpakengdun non. Lapen labangso along nelitum kecharli along pensi labangso arpu kedeng pensi nelitum labangso akam keklem ponji ba chingvai sar pen nelitum klem pon. News report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.